Après la mort de Caonabo, les Espagnols intensifient la domination. Les autres caciques, affaiblis, sont contraints à la soumission. Mise en place de l'encomienda, un système d'exploitation des Taïnos. En 1498, Bartolomé Colón fonde Santo Domingo, la première ville coloniale sur la côte sud de l'île. Elle devient la capitale et le centre du pouvoir espagnol. Au sud-ouest de cette île vivait le plus doux des royaumes, Zaragua, une terre fertile, belle, baignée par la mer, qui correspond aujourd'hui aux régions de Jérémie, les Cayes et le Grand Sud haïtien. Là régnait Anacaona, fleur d'or, veuve de Caonabo, mais surtout reine à part entière, poétesse, gardienne de la culture taïno. Elle chantait, dansait, écrivait, gouvernait avec sagesse. Les tambours résonnaient, les récits des anciens vivaient, et le peuple prospérait, mais les Espagnols ne voyaient ni beauté, ni paix. Ils voyaient l'or, et ce qu'ils ne pouvaient pas prendre par ruse, ils le prenaient par le feu. En l'an 1503, le gouverneur Nicolas de Ovando lui tendit un piège. Il invita Anacaona et 80 chefs taïnos à une fausse fête de paix. Tous furent massacrés. Et Anacaona fut capturé et pendu à Higüey, aujourd'hui en territoire dominicain, tout près de la capitale actuelle, Santo Domingo. Et lorsque la fumée du bûcher s'éteignit et que le silence s'abattit sur Zaragua, les Espagnols levèrent les yeux vers l'océan. Alors vinrent les navires d'Afrique, portant dans leurs entrailles des hommes, des femmes, des enfants, enlevés à leur terre, à leur famille, à leur Dieu, condamnés à remplacer ceux qu'ils n'avaient jamais connus, à souffrir sur une terre déjà blessée. C'est ainsi que deux peuples déracinés, Taïnos disparus, Africains enchaînés, se sont mêlés dans la douleur pour donner naissance à ce que nous appelons aujourd'hui le peuple haïtien. Haïti ne vient pas de rien. Haïti vient de reines pendues, de guerriers brisés et de mères africaines déportées. Si cette histoire t'a touché, si tu veux que le nom d'Anacaona continue à vivre dans nos C, aime, partage, abonne-toi.